batia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokerio y'abayibuli. Samalieta ngoro kumaikara neli maikara aroma kole biashara se omocheito suneka aiga ase chiro yaito no ngokaro bonjere libwane kargena babutu manyanga bonjere kyolyo gokara se chire yaso aso bonjere liboli ngokora nambe ye mama ikara kole biashara na bwate kinyons wego ne kanyumba kwenana wego nande ngokora nde biashara yoko supply biroga se abakoli biashara basuneka aha mwanche buli nagane tikomanyanga ndi bwachage to bonjere libwane nabo chagete mwaka 2010 ekero naganye nare okolega sio buvundi obo carpenter ekera amangana ye afya ekabetereri kajara kabangolenga lina biashara kibiri ndanya gokora ekagera ngaira na se biashara gokora biashara byo bonjeri bwalenga bibikoroto kachanga byonchereri ngaso plastic chairs waigo ngamya kuyoreka nyose uchaka gokora bonjeri yobu ikarate turira na maiga keigo watebire ngwara koleta sense meri iyo bundi bose carpentry akwemke tampere batebanga tibora onchereri ya sense meri yibikoroto birikene kike tugachora obonchereri bwekoroto iki agarate nga nyina ya agarate nga chako chenje biashara kurwaso bo carpenter kana reke carpenter igana nyalite ko bakarana swa kuigwa ebimo byane na mbiri ko nyarana no gomangana yo suguma chirandeji na bintu bindo kontere birogo ekagera nkamu agatebanga tiga nchenche gento kerabe ekiorora ke jeli baganda nyar ka bango baiskurusa ekagera ngachaka okori boncheri bibikoroto bina kolete ngachanganyo na chenjiri kurororo ngaso biashara bya plastic chairs akerkene kibwatigere to boncheri bibikoroto botakoyirite buyanjo taonere tichiango gachora bibikoroto ebikoroto na jagete bikoroto bigana jagete kubyoni twaja tukaba ko face more challenges twega senyombeli yane kabunu ebikoroto bikaibu na gachire Nairobi na rusibiro bikoroto Nairobi na jasuneka naon kera na ventre suneka nkabango ibeka bosia kimbwata ne kenyonsi alinga nyakokoro boncheli obu egachanganya na bikorote mbiri ko ngira bya nande bikote kichingaki na ndoro chinari kwenda Nairobi noi ekanyaje kana matukuma berata tekana ru Nairobi na evidently na kira nyombe gata uguli bati kurensem bikoroto bikarusu bikaibukurwaro ya abu kwanyorira sara ngyo takwiri to moyo tebeti gutika na mwana yo onchiria bataba bono tubagendera ne kinyozi nabo ivo onchiria sense moye asomo ndoko ligitoko kwa moyo nande asemangana yo bonchereria oikayo manye no twaro moyo bo kole biashara umanye ngasara nero ni faida nero nande kera ko iberu otalinga kuira na maega nana boko yanda urigi nande nchera yokonyora capital nando chake biashara bigendeze ekero kulire kero gwachagita sensemo iyo bonchereria sense menyiga yebero ngo kwaite kerengera libose niki kyagera to gateranga tigo chake bonchereria sense moyebero
ekara nachagete biasara ebie birogo igo na bete ngo ikaransa inkaransa tegari nare ko ni binde biane abana ari kana igunga narora garango nchoka nasa abantu narora abantu nabakwangaika nganyora bagwe bande bacha baumia ikaransa rebiteni ngachanga ikaransa nse nkarengera likinde nyomba kanyago chacho bongo bwane ngora ikageranga ngarenga ngateba ngo chakora arateme gente kikibirogo in fact ngachakere birogo 50 kera na ende birogo 50 nganyora abantu ikaransa byonse ngoji golera liga nganyana nyori gosesingi nyanyo singi 500 ngora ndo jaka ntongalega nande ngo watango nyago unango ikanganyora bangere konte bikiro monto tamente birogo watokonyire so gatike gento keriyo kobeka moyo ikageranga gendra komente birogo litukaserinde asa umna bono ikanyamenta 10 ngamenta 20 bikanya komente ka so ikanyora nande nganyora na mekiri abantu bamanyire ubyo bwikero ikaransa comfortable bakora byasira bya batwati micano. Akarugo chaga igasi chure chire ga yasoni kakero kwale birogo liri tangani akero kwa beto ko kwanera abo chure nganoga netiko bakombo yibirogo nakiba yirete kerengerari kawaida nko babyarenge bikongo umuntu akubolinga kane komiyane ikomi boliga ikomi ga yane nko yabusa lakini kerende bacha kunyara bacha kumanyanga bacha kunara ikaranza bakanyora ne bari comfortable batari komia ekagera kiro monta kanya kumanyanga kero yachire suneka lakini kego kombo ibu wega karana ndetege kerengerali kiga bantu bachagete kombolia nga ebiroge biga nga kiyo ngakiwato kunyode idea kamate ya imde biga na ikaranse tense nganya kora abandi bali bare ko kugole biko biroge biga baja bakomba iguchezi nsemo jifenyu chamatanga bakombo ni chema njengalengerali ngateba tiganda etegento kiane kire unique koja sabantu bali bitari konyara ko bali gosoka uja samatanga lakini konya sabantu bali bakore biashara bona gwachakire biroge biga gwachakire kwandisha abantu lakini tweseri bakwali ko bakanye keroge ke ganche timbe geti goli nene ose 20 popus yangu nchena chagete ko kwena ne keroge kega ase 10 shillings koruna chagete nchena nya komenta ndiyo bugima bakongete nchera ban bin maintain tigari je keroge ke menta nchera ban maintain tigari eyo no konyoranga abantu babo ndigoli elima abantu bakonara egera abantu banyarka bagutumike keroge ke banakana akoro kireli ali goli eli kerogo ngate kerogo bona igakire no ne chingi 800 akoro kireli omuntu kumukwadishe kerogo ne shilingi 10 bob kitambo cyo ikere ligoli kerogo keri kwabolete abakonyora ngali akikere kende kikiaga to gateba ngati ko kondisha abantu abiga seri goli dense inchekera na ikaransete abantu abange konsekera barenge siringi komicho kega na jogo savera lakini komicho ne chajiri chonjokire chabere faida so mabwana na ndi sokori ya semangintu byangi mokirinja so mabwana ase biashara na mangana yebirogo ege ko siringi komichiga inyare kana abantu bekaransira abantu toteba abantu amisini nabakonyora ndo se singi 500 bona ikomichiri tindi ko chirora ko basingi 800 chiri na gotekero igango chirora ko na chibese chigekera na sangere seli tukeliga ebiroge bigana bakonyora na byachira sometinye bereta umutinye etatu ige bereta toiga shiakanire birogo byabo birogo bibona byatigere ko bana ndi bisema yane yogo poke risiki yane kuro ase biroge bigekora bana ne faida ngonyora birogo chibese cyabo cheiranisha akerkede kerali tuko kwena ne biroge biga useneri tukoli chiriliyo kana ebiroge biga nche gango bi yana na kerali tuko timbo atituko ngoteba ngatindi kwena ne birogo ekeko gere chiro eto yasuneka ege lituko kerali tuko ne chiro ntubuga atituko liyo tamri sikoli ne orende erona lirega roja bantu bajiru montako bane tukoli chiro lakini ne lituko kali ya kawaida so lende nyora bapungwete nabake igone se biashara birebyo na bigenda kama kawaida ekero ko ngani lituko chiro na bomba iga ndiye birogo bigo tuko
aseli tukolie chiro ngo batebyo mane mbolinga ebiroge ebi bigosoka byonse biroge binyoneke monge okegotigara nana bakonyora ngerike bunegete kwanyora mondo tebirenga ikangi karansire kwanyora ikaransire gekogera biya igiatigere ngerike ararosiri nani mondo ikaransa natari kupinga nga atari wakana ali ekero kurigereria tarikira litukaboncherere bagocha sechiro ndobwatari tukolie chiro na bagocha kawaida kero kenenga kyukubanga titukokwena nebiroge ebige bagocha beri kyanse kwaba bamanya gwakana gusinga kyo chiboko njetindi koli kimontonse egeko gara bantu nyasato edasune gaba koli biashara barabaya omonto kangusire kerogo egama etenga siringi 10 muna kungusama eteni 10 agoraki akoro bona era mjinsa jigo ikanali tindiko basaba besanche mapema egeko ele mapema mbaraonia kewe ikaliriba oniri uchimarwa bachinsa 10 iga alioko nyorango kweta igana bateba onoriende ngaga sadaka kane kaliga siringi 10 njengo banjina ko basaba ngebesa yane ngaga sadaka kane egera na njentumeke ando kwa manya bantu batumikire biroge bigalitwo yagarangana ko monchereri arato ali shuguri ya chaigoro bonchereri mandi sasa banyoro stoke naye wate bamargo bo sangire omaete asabantu bali nenyengia ta kogenda tarakana lakini siko toko mondo aida no borere bwatoka use shuguri ya mabwata ya kavura ochire bono jetindi korengera ligori y'ibintu biria muna nagenda kigangorengera bali bande banyori kibarange nyo nasange use singi 300 use 500 use 1000 abo nongo baranori no aroyo mo bogekogera na nyori okay erikende gwikira bono iga ebirugo mirengo gwate ebirugo gwikira bono iga mbwate ebirugo 450 ne bire bya yo kokota mbiroro na bire byange 400 na bire akerukende ngo chone ngo isanike demand ye chi customer chiaga barabo chiaga ase biashara njibye katingo isanike kogera biashara kero bare biashara no gani tonyole chi competitor chinde na biashara biwanza isako tigerunje biega tingo nyara ekora banta bana bange tingo nyara ko basafu bonse ahande tora bwatira ga butrasasu mukigo to koirana no chiko tamanya manje rema na sana manchi muri wito sene kyandi zichigi ni bato ntugusanga ine mu rubere gusabali yo nchiria astoga ntugusanga no nchiria hele maikara kuruila sense me yasunika chinga kyabereka kwera igore sabali yo nchiria ni mu kubasaga cyatego kirabonega ase abokora ubunchiria bo ngokombo ibiro igase chwiro yasunika no manchi muri wito trasasu mukigo to skatangera kwera trasege kero se ibide to sange Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. kabere chingante gusanga emiyomo byo gwesabali umucelia astagante gusanga no mucelia hinni mekara ko aseseme yiga yasunika yugende tukumanya igoro yo bonchele baye tarikide mekara ko tebingo ebiroge biga ngayogo chikwa bigacha ebiroge biga yakara na kabiga chire nyomba na kanyori chi customer chigo cha complain kanyora na chire late yanyare kananga biroge bintu kunyara ko ngoja nanyora bachandegete ekagera ngajanga piki chinse mogetega asenko bibeka na nde biroge byo munabono essence ya stole ibigo sabo abantu abana bekaranste bon spigo kwaro no bekaranstega yaba kuja bapiki birogo byabakoruga igonsa ega watchman nero ekorende bintu byetu byabakole biashara boyigo ntukaliga nande bokwende se side ya moyo naro nimbegete tesem naro gatubegete watchman ere kolenda se side area so ekagebetere lingatia ko bigacha nyomba ngaibeka se customer cyane kiko bakigo ikerekero gasubwango naro ikasa 12 naro ikasa 1 onyorekero onyore sa kurusi aikaranse tanya kwanga ikabotene okay kerkede maikaranga cyuko para kwa manyanyi kirege kene kyabo maito monjire na barenda gurekero uke guye kaine ne kyawo nkyayo
okara kumanya ganikia nimbwate chikara chiane nchorete echirengo tumika patinende customer kare achire yagorire nchengo manyande kerogo use kuri ribirogo no mune biga ekerogo ekegange begete ocherie talire kire maikara ndori getire talinde gwetani maikara wone kare yonyore customer yagorire kerogo kibweke ine kega igango chicha igango gotebi no nyanchire tari ngo force no nyanchire kare kibweke ne biringo kwa biashara ndigere liga nande kero njomete wan sinaro le kero kiane ne baneri tuke mnabona nabirento nabona mbiro nanda tebi obi already biachire go chiana biri go chiariga ebine bijina ale tate ase none wiki tera era ne kero nabirentire nabibekirega ekero wan sinari gere kero limo no endo gore kia obona kureduka ekero kiane go kemanya go kemanyo taligete ntari ndigete lakini tari nya gote bimoka ngo cha solde na gote byayenga aje kumunyero wasimo buko lakini kile kutoka na achira sore kimo ntogete kimakosa uyo bwata kibikene kiane ante bitari kiane nganchire ndigere nisa akagene maikara nabo gutumanyanga ningi gekogera obwateraneti obonchire no bwataga oskino bwate kinyonzi nande no bwate ibiga byo kokondishire omate ase obonchereria ekero wikara soko nyawa kajisabu owake sabu ngangise gotoka nga sema gete tinanyora asite na bakonyora na nyoshi isoko nyora kanyosi ka bakonyora ke kana misira kanyosi akakangere siringi 20 ose soda ya nyuru na nyorire siringi 20 gororo isoko nyora ne kero ya feliri na bakonyora kanyosi kya ngoko ile ase litukeli ekero kuri elio bonchire lyo boiga ubwate na ibiko kubakora wese naroro mukubwatira nakoma so bonchire linje ngokora mano murugione zango koranja mano murugione ege kogera egasi muneze birogo tebwati gasi endengo ngwe gasi yakobengo ngmarwa baliryo boja ko bibanga omurugione no akoberansa akoni chianga bono ekara biasara biane na biachirina bono itoke na achire gari njera bongo bera na mokoni twanya kubwatira na bakora obonchire lyogo ege kogera ekara na kabekira bantu bari ko jabanya gonsumbwa banyora mondo korre gasi olire chionsi ekabeteli bono ngatebe bono ngore tenera nje bieka ndaranga kibiko genda ya kora tumanyingo buya agumo bakar kubwatirana no munino yasumbu nchirege bwa chema no murugione twabwatirana ni biashara bya semyake iyi muna twachayite ko yana twachayite ko bosara ero twabera abantu ogweta sabantu batero ngo mwana olimbi yali noko bako mukungu ona ko abere to kubwatirana nera soko konta ibigento gete koragento yagere biashara bitu biko genda smoothly kero ko yeli aboncherere bonde bwensimbo bwateme cyane yagenda imicano cyo gwetira so boncherere njome chando manongo chana itera se mangana yo bonchereria na gere sanga ase kuru ase biashara bya nalia konyora kube komonto konyora monto kolrega ase konyora nanja kanyara ngachete kibarua kiane nkoirana yango chana nyoro monto kolrega ase finally okole rogenda nechibesa mpaka nyoni stock bone kera nanya ndito konyora monto chako chinjera cha kanyora chibesa ni chinyinge omunyoro monto chire matukabira atatu kwanyoro gengiru chire kawede biashara mbi bwatayo so ekacha gabekera ngamwa korete nenera jibye kandole ekera na iranete gwete nenera nchiko chaka ko ekora yone ase kenyosi kiane nganya korole tofauti bono konyora kuna chire gas chisa chiane chie gas kuche kire chielire ngura nabuta gabo no murugyo nanya bakore biashara nera kanywa bakore byayega ubugi maboko ya gusu okay akerekende ngwako tabinga atari ayibiko tigire mirime yo gukondisha ibirugo ngwataba unjire abande bakwana n'ibiro basechire ngakerekenda ngakibudi ne competition number 1 njeno Crestonde tingo nyara korra bobekero yo minta na dajenyore customer karansire kero getari kiane padinte de gote abakurume yane ngeringa
inche ituko ndio na yakubulie kero ngene mbekere customer ekero kubulie kero chukubekere customer yo kwa mo force ya komboi lakini ekere customer eli bwate imani naye na ndo gusigete igagocha bwe ruse ri ndo ikaranse bona nje tere njire yungo goko kora biashara n'abantu abega bona banta bange bagoze mbaro bata ikarase kero kya moto mangao pi onye kyane kyerira kwa mo ikaranse yego ni bwate chimbinu chiane ne strategy yana ngakingo kora biashara so nabongo ikase customer ngose kandi na barabuya ngobe kabale bakora jokes era ndoriko wakana na boli bo mwakana le ningesi biti ngoja kwa bomo bate ba lazima tokolenda no tolende tekunse magete na tude tokolende kula sense me biashara yako turiko wakana ikenda ko tokolera so kwanyore ba konkonya wetera ga na bono ano bakongakanira kurumuta ikaranse ko myonyoro ngere 10 wetera sibiro ge binanyona ditukolia chiro bia aha ngoja rore ngachi customer chiabo yonse chinde na barachechiro nonyalenga bintu biragenda byonyone ngamaone kerkende onye muntu chirasara batairinga lero taone tita kunyara kuwakana kirunga kyokuire gitamugire na ikena te banimba de strategy ane ko grabantu banganjite customer chiga ikaranse ire ekera ikaranse ire anyarikanie taonet ogote biriga kitingo net tokonya bera igo komotika kwagenda somo nao lakini gokonya rochire iri tukolitangania ria kabiri ria gatatu uyo ngere wakole gosori akamate ya gosori wacha grenembe na njengo gochari ende na nchenchari umuntu soka so wakana aha nimetenga ndugu ate emeremende ogokora abunagale sense medio kumenya kirase discipline economic na wega sense medio ya CDF kerkenenga kyokolenga ni meremeli kolenga ni neyo bonchero ncheke ntoke gonkonya igambangete program yana bya kabisa number 1 aseme ya disciplinary issues nchirinyi ngege ko racha chire bro ngechi orro lero nimbata chitimu chigonkonya chitimu chigonkonya na chingotigera chia surf keria sinyere na kibako ngere so bono tini koreke oseke bwate gas so the same na CDF kna chiro sonoro chi program ngo koranjiri aitanko chi program cheli tuko tubange chi program baro bako genda baro batari ko genda so na wakanya ndo office chinga kete na ga kare girchin sajirjana usichaka saa 10 na chigoika na nera netini ko yani utwara time ntebe ngoti mokangochi ege ko garana bono buku na jinse saa 10 chiabere ase ngochi tali nchikoli gisabu nchiko karansa ase ko butago ko liestale ko gamba msene ngora na ke biashara byane bona acha program gore biashara byane ngagiya kora ngakibya chire kurumambi na je kuruganga ingo bwateranga ingo ikiri kwa hiyo saa 2 na asieka na myakwenda aha akirikende tokebekero ko ire chi customer chage ebiro biga abaki mbaya kyabwe ne kiribya mekire ngakyo chibwa para wesenga chaji customer maeta 70 ko to arali chiko na libintu biranyara ko baba konyoro ro monto chire usachino monto buna ekerogo aidha kyabuneka kimakosa gose omonto kwanyora mbaro banje tokonya go swim asekerogo igoro kera kyabunekire tindi kwabo mwangaso kwakanye monto nchenko runda matukumba kabere omonto yogocho kwa apologize tako uragero ata apologize di bono njoma nyene ngomochira no yibono ngochira tali oli life member ndo bade life member ni nani member so nani member ngonya de bono gaki meta toli customer yane number 1 insachinde usendera kwaroleka na mabitinko manyaso kale kerogeke kwa bunire tora chicha wa apologize bono liali ngo de abana bango go changisi tore kerogo bondo kerogo keteri chike lingo mekira abantu abange bakonyorekere karanste kerogo aukerenda li bakagugechesera kebune kachi wakana bono ikora libeko lakini karakia bere boyego kawaida bidewi kwanza mnango kwa na abantu abange jenanya wakani monto kerogo kyabunekire lakini nda soli aro yenimwe umwenire kawaida na bako matebo nakana akirikenda sobonjere boyego bwa gasama tukabusi ukeyo ganete boikira asasema yo bonjere bwane nimbugata chimbinu ngasene konya ko ikaransa senko banga ngayintete erebo yani ke biashara
so nimbwate plan after uchemia kero chibosio ebiasara birinta etembikini wikere kerana bikini wikere bogete na incho monta kumanya tabana ngaki ekijane ke ya chagete kurwa yasuka step gete ba no ikerere beyega no akonya gochesera igo nimbwate amaroro yebinte bingi ochibosio ariko basene babo muri gocheso manchi muri na rokongere tigari ne biora temiro gonchele abwasinyire arotenga gotigare ora musene enche binto ndanyarko bangwa kosemya bakore biashara baito kento kendi yonsigelio gokora nkebwate faida yae nande nkebwata hasara lakini kerole no moyo nandu wanjete bintu bigerikia biashara bibya gokora nyono yokoni kendi yonsigelia koni ase town yaitu nkebwate faida egende no kubeko moki nande oire chi customer buya kerole ire chi customer buya naboko nyora kwa mekiri warosire basani abange bagocha bakogori montara achagore geta gocha urwasa ngao ekera otaiyo igokorosi customer nayo koros nande rosio bwa matubuya na advice yende ndaru aseke gorikiane mnancho mosae igangu advice abasae baito totie kuira chingagi chinyinge asamanga na social media totie kuira chingagi chinyinge asamanga na TikTok totie kuira chingagi chinyinga asogotara twikaranse story ngerere bintu biratokonye muna ntwa abasae asama tukare bosyo ine advice yanenda aruja asabasae bamintu ase biashara ebiga bantu ndo byansi nanje iracha bikole liko konya gushinda konya kuramana ase mitanda ose biashara binde inchu ase biashara bire rosi siringi 20 chao rosi 100 chao mamira bakonya kwa bireta chiri ogotare chigari chene na kweranya sayo bukini bimana sana so sangana bimana sana machimuri ya kwa biriko sangana ko tabacha komoro buliga baikabona igatekira mu area no semwe para na kwa senya amanya yitira ya lero machimuri yitira uno nakire mu area komoro yitira lero tomerane weekend asala ko na no chirione baitira bitu sangana asoba mu kurene dakirigo na kana tuwate sisi matizi mtandao sema ya Facebook wetira ndizi TV News Digital aruga sensema ya YouTube wetira ndizi TV News asensema ya website wetira www.ndizitv.net twara obugeri ya Burundi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omwana bwembe magatebi omwana bwenguko ngaye Ebao yogo sie kusito kwa ebao ikutanga maji kusumurango murango motondo mwenzi buri moto byo motoyo no konge noro esindani ile gotera kwa iguru kongo yo ko batwa ko bamune sikisiwa Uraube ko matatu Aba muno musaraba yebone naroje. Uri wakiko kwa katikati ya. Oyo yego rogatia.